Og áfram með smjörið í föstudagsþættinum og nú það Kvenfélagasamband Íslands sem á 90 ára afmæli og til mín komin Njöll Matthíasdóttir. Formaður Kvenfélagasambands Suður Þingeyinga. Já, einmitt það sé alla að segja Já. Velkomin. og til hamingju með þetta stóra afmæli. Ég bara til hamingju við öll. Já, til hamingju Ísland. Já, þetta öfluga starf kvenfélaganna. Og þú varst að segja mér að þetta stærsta kvennahreyfing á landinu. Já. Það eru starfandi innan Kvenfélagasambands Íslands 154 kvenfélög hringinn á landinu og kringum 5000 konur í þeim. Það frábært. Já. Það alveg pláss fyrir fleiri, samt? Já. Og í tilefni þess afmælis, þá á hún aldrei þess að... Já, 90 ára afmæli Kvenfélagasambands Íslands. Það var stofna 1. febrúar 1930. Og í tilefni afmælinu, þá ætla náttúrulega konur að gefa af sér eins og þær gera svo oft. Og við höfum að blása í landsöfnum. Já. Hefjum hana núna á afmælisdaginn 1. febrúar og hún stendur í heilt ár. Já. Þannig að það bara ár til stefnu og það ætla að safna helst 36 miljónum. Já. Helst. Eða meira. Já. Það má alveg fara yfir það. Þessi peninga nýtast alveg. Já. En það á sem þetta safna og köllum þetta gjöf til allra kvenna. Mm-hmm. Því að gjöfin, hún mun nýtast öllum konum. Já. Og ef þú segir okkur aðeins frá, hvað á að kaupa fyrir peningana? Já, það var farið í samstarfið hérna kvennadeild Landspítalans það hvað væri nú helst hægt að gera gagni Já. Og það ásinn þetta safna fyrir monitorum og ómtækjum og þó ekki síst hugbúnaði til að tengja þetta saman hringin á landinu. Tengja þessi tæki saman þannig að hvar sem konur þurfa að fara í skoðun vegna kvensjúkdóma, konur sem í meðgöngu eða nálgast fæðingu eða jafnvel í fæðingu, að það sé hægt að hérna, tengja þetta hugbúnað og sérfræðingarinn og kvennadeild Landspítalans geta þá aðstoð við greiningar og úrlausnir. Þetta eykur öryggi. Kvenna sem að... Getur verið bylting bara? Já, og þetta sparar, ég meina, kannski sparar þetta konum að ferðast þvert yfir landið í risjóttri tíð. Já, og við þekkjum. Og hérna, já, geta fengið skoðun bara í sínu heima, sínu heima héraði og þurfa þá ekki að ferðast til Reykjavíkur. Og þetta er alveg bara eitthvað sem mögulegt að gera, þetta er bara til, þessi græja til og Já, hún þetta... kostar þess að 36 miljónir sem að safna fyrir. Já, sko, þetta er náttúrulega ekki ein græja. Það, hérna, allir þessi monitorar já, og umtæki. Já, víða land er náttúrulega til ágætistæki, það þarf svona einhver smá viðbött við til þess að tengja hennan hugbúna og það er búið að kortleggja það, hvað þarf að kaupa henn á hvert stað. Já, vá. Mikil undirbúningsvinna. Kvenfélögin náttúrulega víða eru búin að vera að gefa hluti inn á þessa staði og það þarf einhverja viðbótt sumstaðar, á einhverju stöðum þarf að endun í að tækja þau rónin gömul og þannig að þetta verður bara misjant hvað þarf að setja á hverjum stað. Við kannski fáum að smella inn reikningnum hérna bara undir á skjáin, söfnuna reikningnum Já. Sem að það er hægt að greiðin á hann að fá nokkuð í staðin en svo ertu með hérna söluvöru líka. Já, við hérna svona aðeins til þess að gillum tilverðinu með móla í munni, við ætlum að selja hérna svona súkkulaði pakka fyrir þá sem að hafa áhuga á því og hérna... Allur ágóðin í söfnuninu? Já, það sjálfsögðu. Og svo svona kannski fyrir okkur kvenfélagskonnar, þá erum við líka hérna að selja svona armbönd. á einu þeirra stendur ég kvenfélagskona, þannig að við getum svona mert okkur. Og öðru þeirra eru gildin sem að kvenfélögin hafa valið sér, kærleikur samvinna virðing og svo svona skrautsteina arband líka. Þannig að hérna þetta er rétt að selja, þeir kaupa þetta af okkur til þess að leggja þessi lið, en auðvitað leggja bara inn á söfnununa líka. Það er allar upplýsingar inn á vefsíðinu kvenfélag.is, reikningsnúmer og kennitala og annars líkt. Þar er öflugur vefur og þetta að lesa margt, það ekki? Já, það eru svona fréttir af starfi kvenfélagana inn á kvenfélag.is. Og kvenfélagin hafa gefið út húsfreyjuna, já, blaðið okkar. Við erum stoltar af því, það hafa komið út óslit í 70 ár. Gerið það eru betur. Já. og það er engin bildu af því að finna. Nei, ótæmandi brunnur á alls konar fróðleik og hérna, skemmtilegitum. Og svo er ekki heimilis... Já, leiðbeiningastu heimilana er líka hérna á vegum Kvenfélagasambands Íslands. Og það er bæði vefsíða og símaþjónusta fyrir fólk að leita upplýsinga og ráða allt að við kemur heimilshaldi. Allir sé mikið álá aðfangardagskvöld eða kannski er enginn akkurat við síman þá. Nei, kannski ekki, en það er náttúrulega nettsíðan er alltaf opinn. Já. Einhver alveg í vandræði með sósuna. Er ekki alls konar símtöl og fyrirspurnir sem berast þangað? Jú, það er það. Já. Varandi þvott, varandi mat, varandi þrýð. Já, bara allt mitt heimins og jarðar.
Í Suður Þingeyjarsveit. Já, Þingeyjarsýslu. Þingeyjarsýslu. Þar eru nokkur félög. Þar starf 11 kvenfélög á mínu svæði, já. Svo náttúrulega. Nei, eða er þetta bara, svona... bara álíka hér á Eyjafjarðarsvæðinu og er innur, þetta bara hringin á landinu. Já, það er bara mörg kvenfélög. Og öll jafn virk eða er það misvirk? Auðvitað er það misvirk og hérna það bara svo gengur og gerist. Mm-hmm. Þau hafa ákveðin hlutverk á sömu stöðum og það ekkert eins starfið í kvenfélögunum eftir hvar þau eru. Hvað hafi verið svona ykkar í þínu félagi svona aðal? Er eitthvað eitt eða er bara margt? Það nú alltaf þessi klassíska spurning sko með kvenfélagskonur, er þið ekki alltaf að baka? Já, það með basarinn ógurlega. Já, við snérum þessu hérna eiginlega bara svolítið við og hérna höfum svolítið nota hérna slagorði bökum betra samfélag. Já. Og hérna, jú auðvitað bökum við stundum en við erum ekkert alltaf að baka og við reynum líka í auknum mæli svolítið bara að sinna konunum sjálfum og þetta sé þess að verða fyrir þær að eiga samfélag og hérna skemmta sér saman þess vegna. Mm-hmm. Já. Og alltaf að safna fyrir einhverjum góðgerðamálum líka væntanlega. Já, já. Hérna, gefum jafnóðum allt sem við getum aflað til hérna líknar og menningamála, styrkja heilbrigðisstofnanir í nágrenninu og hérna skóla. Ætli væri hægt að ímynda sér Ísland án kvenfélag. Það myndi vanta hans í marga spítala og já, stofnanir. Já, við erum að kvenfélagasamband Íslands hefur svolítið verið að reyna að kortleggja þetta. Hvað eru kvenfélagin að leggja mörgum? Og þetta eru samkvæmt skýrslum félagana sem þau senda til Kvenfélagasambands Íslands. Þetta eru tugir milljóna á ári. Það er alveg ótrúlegt. Okkur finnst kannski í litlu kvenfélagi einhverstaðar út í dreifbýlinu við ekkert vera að gera voðalega mikið en það safnar sko þegar saman kemur. Akkurat. Og hérna, ég veit ekki alveg ef að kvenfélagin sinntu ekki þessum verkefnum sem þau gera og legðu þetta fram, hver annar gerði það? Mm-hmm. Góð spurning, sem við viljum helst ekki vita svarið á. Nei, nei. Hérna, einhvern tíma fór ég heimsókn hér upp á kvennadeild fjórðungssjúkrahússins og hérna, þar vorum við búin að merkja næstum því hvern hlut gjöf frá þessum og hinum. Þessar stofnanir okkar, hérna, væri ekki svipri á sjón ef að félagasamtök leðum ekki lið. Nákvæmlega. Já. Og nú ætlum við sem þetta að gefa gjöf til allra kvenna á Íslandi með þessari landsöfnun. Og eru þið ekki að skora á alla bara sem vellingi geta valdið að kaupa svona og gefa svo í kringum sig og alla karlmenn líka? Já. Þeir þekkja kannski einhverja konur sem að þeir getur gefið fallegt arba nú eða keft sér súkulað og glatt einhver. Já. Og svo bara hægt að leggja söfnunni lið óháð því. Takk kærlega fyrir að koma í þáttinn og segja okkur frá þessu mjöll og gangi ykkur vel. Já, takk fyrir og við njótum vonandi öll. Já.